بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, эдепни ва гьюрматны гьакъындан ва гьар адамгъа оьзюню тийишли гьакъларын бермекни гьакъындан. Къардашларым, шу ваъза булан пайдаланма магъа ва сизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: «ليس منا», гиччи адамгъа рагьму этмейген адам, языкъсынмайгъан адам, шону англама къарамайгъан адам. Уллу болгъан адам, гиччи адам ачувланып къойса да, гьа, шону англап, шону йимик вакъти менде вакътим бар эди, бир затны да англамайгъан деп, шогъар рагьмулу болуп, арив кюйде англатма тийишли бола, къардашлар. Сен гиччисен деп шогъар къабунмай, я шогъар англатма тарыкъ, шону йимик сенде бар эди вакътинг. Шо рагьму этмек. Арив кюйде англатмакъ шогъар. «ولم يوقر كبيرنا». Олай да къоймагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, о жагьиллеге де, гиччилеге де айта: «Менден тюгюлдюр, бизден тюгюлдюр, ай, бусурманланы арасында бусурман адамдан тюгюлдюр» деген маъна, шончакъы да бусурман адамгъа ошамай деген зат. Гьали бирев мени къардашым тюгюл десе, о мени къурдашым тюгюл десе, не затны англата? «ولم يوقر كبيرنا», уллу адамгъа абур этмеген адам деп айта. Уллу адамгъа абур этмеген адам менден тюгюлдюр деген. Муна алдагъы гюн олай да бар эдим. Бизин арабызда ишлеп де тургъан гиши Абдулвагьид деп хабарлады магъа. Валлагьи, дей, 35 йыллар, 40 йыллар болагъан яшлар бар эдик, дей, Очарда. Гьали огъар бола 55 йыллар. Бир уллу къатын бар эди, 100 йыл болагъан. Бизин орамдан гелегенибизни гёрюп, алдыбыздан юрюп барагъан къатын тыгъылыкъгъа гирип алды, дей. Эргишилени алды булан юрюмейим деп айтып, дей. Бизин оьтме къоюп, сонг чыгъып артыбыз булан юрюдю, дей. Она бизин динибиз шолай эдеп булан гелген изначально. Я борч тюгюл чю деп, гьали булай затланы айтсанг, тамаша бола адам. Неге, гьалиги жагьил поколение гёрмеген о затны. Но биз муну айтма тарыкъ биз. Неге тюгюл эсе, оьзлени унутмасын, нечик аталары болгъан, нечик аналары болгъан деп. О, къардашлар, адат тюгюл о. О бизин динибиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьйретип гелген. Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню къызы Патимат радияллагьу ангьа шону янына гире, бир ерден геле буса, шону янына гире болгъан. Шону янына гирген заманда Патимат туруп, радияллагьу ангьа, атасына туруп, мангалайындан оьбюп атасыны, оьзюню атасын оьзюню ерине олтурта болгъан. Она эдеп, она гьюрмат. Гьали нечикдир къызлар? Атасы гелген заманда аягъын да теретмей къоягъанлар да бола, узатып. Гьар гелгенде атасына, гьар гелгенде эте болгъан шу эдепни. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир затны айта буса, оьзю гёрсете болгъан шуну этип. Гьали билдик къызы этеген затны атасына. Шолай Патимат радияллагьу ангьа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына гирип гелсе, атасы оьзюню къызына туруп, атасы Пайхаммар къызын оьбюп мангалайындан, оьзюню ерине къызын олтурта болгъан. Нечик гючлю сююв болма тарыкъ дагъы олай къызда да ва олай атада да. Нечик уллу гьюрматдыр гьар гезик бу татывлукъну англатагъан. Аббас бин Абдулмутталиб, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агъасы, Умар асгьаба нечик сыйлы болгъан, Осман асгьаба нечик сыйлы болгъан, халифасы, бусурманланы башын тутгъан. Оьзлер гьюрмат этеген Пайхаммарны агъасын гёрсе ёлда юрюй туруп, шонча сыйлы асгьабалар, оьзлер атда буса, тюеде буса, тюесинден тюшюп юрюй болгъан. Шо юрюген ерде биз атгъа минип юрюмейик деп. Шолай эдеп эте болгъан. Шо оьтюп гетгинче тюшюп юрюп, шо оьтген сонг мине болгъан къайтарып оьзлени атларына ва тюелерине. Къардашлар, ваъзамны эсгерме сюемен, гетген жумада бир азына ерин эсгерген эдим. Ата-аналаны эдеплерин эсгердик. Эдеп тас болса, бары зат къутсуз бола, баракатсыз бола. Алим адам оьзюню илмусу булан амал этмесе, о алим адамны илмусу къутсуз бола, баракаты болмай. Ва алим адамгъа тынглайгъан адамлар абурун этмесе, Аллагь буюргъан кюйде сыйын этмесе, О оьзю алим, оьзю тынглайгъан адам, оьзюгер пайдасы болмай. Къал, Иса алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Ман алима ва амила ва аллама», ким уьйренсе бир затны деген, ва уьйренген заты булан амал да этсе, ва оьзю башгъалагъа да уьйретме сюйсе деп айта шону, шулай зат бар, шулай этсе яхшы бола деп. Янгыз илму гьадис тюгюл, сен яшавда гёрген опытларынгны уьйретип боласан биревге. Гёресен, адам оьзюгер заралгъа ишлей. Шолай сен билген затынгны уьйретип, оьзюнг де амал этип, башгъалагъа да уьйретсенг, Иса пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Фазаликаллази юдъа фи малакутис самавати азиман». Кёклерде деп айта, шо адамгъа уллу адам деп аты чыгъа дей. Кёклеге аты ким буса да чыкъмай. Иса пайхаммар алайгьиссаламны бу сёзюн къайдан билебиз? Бизин пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Иса пайхаммар шулай деп айта деп айтса, биз шогъар инанабыз. Дагъы да Иса алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Иза жаластал улама», алимлер булан олтурсанг, «фа ансит литаздада минал илми», индемей тур, илмуну алмакъ учун деп айта. Бир-бир адамлар чакъыра алим адамланы къонакълай уьюне яда бир мажлисге. О алим адамдан эсе оьзю кёп сёйлей. Сен илмунг артгъанны сюемисен, алим адамдан пайдалан. Сюйсе о доктор болсун, сюйсе дин якъдан алим болсун. Шолай къачан да гелген уллулагъа тынглай туруп, алимлеге тынглай туруп. Сен оьзюнг илмунгну артдырма сюемисен, тынгла дей. «Ва иза жаластал жугьалати». Жагьил адамлар, терс затны сюйген кюйде гьар ким сёйлейген ерде олтурсанг деп айта, индемей туруп къал деп айта. Сен сёйлесенг, сени де абурунг тюшюрежек дей. Неге? Олар сени англамай. Ва къала айзан, Абу Дарда айта, радияллагьу ангьу: «Гьей инсанлар, – деген, – не болгъан, мен сизин алимлеригиз гете туруп гёремен, – деген. – Ай, оьлюп-оьлюп гете, – деген. – Ва билимсизлеригиз уьйренмей, – деген. – Сиз илмуну уьйренигиз, илму гётерилгинче, – деген. – Илму гётериле алимлер гетмек булан, – деген. – Китаплар къалса да, авзу булан сёйлеп, гьалы булан гёрсетеген алимлер болмаса, о китапда язывланы баракаты болмай. Кун алиман ав мутааллиман ав мустамиан, – дей. Сен алим болуп боламысан, бир затдан алим бол, – деген. – Яда тынглайгъан ученик бол, – деген. – Уьйренеген ондан таба. Яда буса тынглайгъан адам сама бол, – деген. – Ва ла такунир рабиа фатагьлака. Дёртюнчю адам болма, – деген. – Гьалак болурсан, – деген. Ай, талайсыз болурсан. Гьали биревлер бола. Телефонунда нече тюрлю группасы да бар, бир де исламский группасы ёкъ. Дин якъдан сорап билмеге. Шо, получается, шо адам алим де тюгюл, муталим де тюгюл, тынглайгъан адам да тюгюл. Шо гьалак адам. О саялы сени бир инамлы, инанагъан алим адамынг болма тарыкъ. Шо дёртюнчюсю болуп гьалак болма сюймеймисен? Ва къала, айтды деп айта дагъы да Абу Дарда: «Ярзукъуллагьу ал-илма ас-суада». Яхшы, мен нечакъы не айтып къойсам да сизге илмуну гьакъындан, о сизге гирмежек, Аллагьу Таала буюрмаса. Аллагьу Таала илмуну бере деп айта талайлы адамлагъа. Талайлы адамлагъа бере. Масала, пример айтайыкъ. Нечакъы арив аш болса да алдынгда, савлугъунг болмаса, ашап боламысан? Болмайсан. Сен талайлы адам тюгюлмюсен шо кюйде, нечакъы арив илмуну айтса да сагъа, о сагъа гирмей. Неге? Сен талайсыз адамсан. Ва юхримугьул ашкъия, дей, талайсызланы магьрюм къоя, дей. Илму алмаймысан сен, насигьатгъа тынглагъанда юхунг геле буса, бир де шондан гьайынг ёкъ буса, сен бил, шо ашны ашап болмайгъан авруйгъан адам нечик къыйынлыкъда буса, сен шолай, сени жанынг, ругьунг талайсызлыкъда, къыйынлыкъда. Ону онда баргъанда билежексен. Бугюн сагъа о гёрюнмеген. Анас бин Малик радияллагьу ангьу айта: «Утлубул илма валав биссин». Илмуну талап этигиз, излегиз, гьатта Китайгъа барып буса да, деп айта. Араплагъа Китай лап йыракъ ер болгъан. «Фа инна талабал илми фаридатун ала кулли муслимин». Илмуну талап этмек борчдур гьар бусурман адамгъа, деп айта. Намаз къылып тургъандан болмай, къардашлар. Бу намаз бир робот йимик этип турагъан адатгъа айланып къалгъан. Валлагьи, валлагьи айта тураман, шайтан бек ишлей. Сиз 70 йыл этген ибадатыгъызны, илмугъуз болмаса, бир гюн шайтан гелип барын да ялатып къоюп бола. Шайтанны кёп гьилла-макрулары бар. Этген ибадатынгдан юрегинге къайдагъы васвас, кёп адамлар бар. Уллу болгъан заманда айтып да не айтайым, оюна къайдагъы затлар гелеген болуп къала. Я арты гелеген зат тюгюл дей. Муну этген булан не болагъан затдыр? Гьеч шунча юрюдюк намазгъа, гьеч болгъан затны гёрмедик. Валлагьи, и бары да шу ибадатны неге этегенин англамайгъанлыкъ, илмуну ёкъ башында. Не затны неге этегенин билмей къала. Она гетди бар зат. О саялы айта, борч гьар бусурман адамгъа Китайгъа барып буса дей. Гьали Китайгъа барма тарыкъ тюгюл. Алдынгда, валлагь, алдынга биширип салып тура. Исламский герти инамлы группалар бар. Ават алма тарыкъ тюгюл, кнопкагъа бармагъынгны бассанг бола, чыгъа любой алим адамны насигьаты. Гьар гюн стабильно оьзюнге бир насигьат салма тарыкъсынг тынгламагъа. Гьар гюн стабильно ашайгъанда йимик. Савлугъунгну нечик айнытасанг бу дюнья учун, ахыратда даим савлугъунг талайлы болмакъ учун, ахыратгъа да гьар гюн бир бёлеген затынг болма тарыкъ. Къайтарып бар затны да. Бир гьаким адамдан сёйлеме гиремисен, телефонунгну къайтарасан. Намазгъа гиремисен, телефонунгну къайтармайгъанлар бола. Аллагь булан сёйлейсен. Шо ярым сагьатгъа шону къайтарма къоймай шайтан. Шо ватсабынга бир затгъа, яхшы затгъа къарай турамысан, бир зат геле, я, шону къоюп, шогъар къарата сени. Шо аз замангъа къайтар, эртен-ахшам охуйгъан дуалар бар. Токъта гьали, къайтарып бар, шо дуаларынг эт ярым сагьат. Муна шолай шайтан даим тартып, артгъа сала туруп, къарасанг, оьмюрюнг гетди. Ёкъ, бир затынг этген. Гьали, къардашлар, бир дагъы зат айтайым, илму нечик сыйлы зат экен. Умар асгьаба радияллагьу ангьу айта: «Иннар ражула», бир адам, «ла яхружу мин манзилигьи», уьюнден чыгъа дей. «Ва алайгьи миназ зунуби», оьзюню гюнагьлары бар, «мисла жибал Тигьама». Тигьамат деп бир уллу тавлар болгъан. Шо уллу тавлар йимик гюнагьлары бар аркъаларында. Шонча гюнагьгъа батгъан адам Аллагь учун илмуну тынглайман деп гелсе бир мажлисге. Фа иза самиал илма, муна шу башгъа тюгюл, шу да илму, муна гьадис, насигьат, жумада гелгенсен шолай. Тынглап илмугъа да, Аллагьдан да къоркъуп, я мен этеген зат яман зат экен. Вастаржа ан зунуби, я Аллагь. Муна гьали мен шундан чыкъгъанда, шо дагъы гюнагьланы этмесмен деп гьёкюнсе деп айта. Къайда, озокъда, мундан чыкъгъанда къайтарып этермен. Бу адат деп юрютсенг, бир зат да болмай. Гьар жума сени тазалай. Гьар мажлисде тазалай шолай. Гюнагьларындан гьёкюнсе, фансарафа ила манзили, шо адам уьюне къайтар, ва лайса алайгьи занбун, оьзюню бир гюнагьы да ёкъ кюйде. Аллагьу Таалагъа гечмеге къыйын тюгюл, къардашлар. Только сен герти тавба эт юрегингден. Бир чакъаны тёбене гёчюрмек учун 2-3 сагьат ишлеме тарыкъ. Тавларча гюнагьларынг бар буса деп айта, бир мажлисге барып, азына тавба этип, гьёкюнюп къайтсанг, шонча тавларча гюнагьларынгны тайдырар деп айта. Фала туфарикъу мажалисал улама. Алимлерден айрылмагъыз. Фа инналлагьа таала, Аллагьу Таала, лам яхлукъ ала важгьил арди, ер юзюнде дагъы сыйлы топуракъ ёкъдур деп айта, шо алим адам бар мажлисден эсе деп айта. Валлагьи, сени бары да санаторияларынгдан, бары да природный арив ерлерингден, тавлардан, бары ерден сыйлы деп айта илму мажлис. Бармы шолай илму мажлислеригиз Аллагь учун жыйылагъан? Гюнагьлар этгенмисиз? Тавба этме сюемисиз Аллагь гечгенни? Муна этигиз шолай затланы. Тек, къардашлар, Али асгьаба радияллагьу ангьу айта, алим адамгъа абур этме тарыкъ, билеген адамгъа абур этме тарыкъ деген заманда, о гьар заман огъар абур этме тарыкъ деген зат тюгюл. О алим адам оьзюню гьалы булан гёрсете буса оьзюню алим экенин. Амма о алим адам болуп, наглый болуп, оьктем болуп, биревню де пешемей буса, огъар абур этме ярамай. Неге? О илмусуну къадрусун билмеди, оьзю башлап. «Иза лам яъмалил алиму би илмигьи», — дей. Али асгьаба айта, радияллагьу ангьу. Алим адам оьзюню айтагъан заты булан оьзю амал этмесе, билсе адамлар деп айта, жагьил адамлар, ондан уьйренме сюймежек дей. Ону илмусуну пайдасы да болмажакъ деп айта. Оьзюгер пайдасы болмайгъан адам оьзю охугъан затны халкъгъа пайда берип боламы? Нечакъы илмуну тюелер булан тёбелер этип жыйса деп айта. Бани Исраилланы заманында бир адам болгъан, 80 табут китаплар толтургъан илму жыя туруп. Аллагьу Таала о вакътидеги пайхаммаргъа билдирген: «Сен шо адамгъа айтгъын, айт, — деген, — шончакъы дагъы да жыйсанг да, Аллагь сагъа пайда бермежек, — деген. — Оьзюнг айтагъан затынг булан амал этмесенг, гёрсетмесенг. Уьч зат бар, — деген. — Алла тухибба дунья. Дюньяны сюймесин, — деген. Дюньяны сюеген адам, муъмин адамны абзары тюгюл дюньяны сюймек деп. Дюньяны биз оьзюбюзню мурадыбыз саялы къоллайбыз. Экинчиси, алла тусахиба шайтан. Шайтангъа къурдаш болма деп айта. Шайтангъа къурдаш болгъан адам, Шо бары яман затлар окружениясы бар, яхшы затлар болмаса. فإنه ليس برفيق المؤمنين. Муъминлени ёлдашы тюгюлдюр шайтан деген. ألا تؤذي المؤمنين, муъминлени де инжитме деген. Муъминлени инжитеген адамны оьзюню этеген затыны баракаты болмас деген. Дагъы да, къардашлар, гьали ватсаплар чыгъып кёп зат болгъан, динчи адамланы биябур этме къарайгъанлар. Валлагьи, динчи адамны биябур этме сюйген адам, Аллагь оьзюню биябур этежек. Гьатта шо алим адам деп аты чыкъгъан адам буса, сен шону халкъгъа чыгъарып биябур этме айлансанг, сен о адамны биябур этмейсен. Сен динни тутгъанланы биябур этесен. А сен динни тутгъанланы биябур этемисен, динге къаршы ишлейсен. А динчилер гьасили шулай деп айтма сюесен. А бириси халкъ сен саялы уже динден гёнгюсюз бола. Она онча халкъны гюнагьы сагъа геле. О балагьы сагъа геле. Алим адамны гьакъларындан деп айта. Кёп сорама дей. Кёп инжитме сорап. Ва жавабын бер деп къарышып алма деп айта. О сагъа тийишли гёрсе, жавабын берер. Ва о къавшалгъанда, талгъанда да къарышып къалма дей. ولا تأخذ بثوبه, алим адамны опурагъын тартып, токъта гьали, къайда барасан деп де токътатма дей. ولا تفشين له سرا, алим адамны сен де сёйлеген затны халкъгъа яйма деп айта. ولا تغتابن عنده أحدا, ону янында гишилени сёгюп, о алим адамны духовный состояниясын бузма деп айта. Сен тарыкъсыз затны сёйлей турсанг, о адам халкъгъа сёйлейген адам, ону ругьу бузула. Халкъгъа уже таза кюйде сёйлеп болмайсан, пашкат этесен сен ону. ولا تطلبن عثرته, алим адамны ошибкаларын излеме къарама дей. Эгер ошибка болса да, узрусун къабул эт дей. وعليك, сен огъар абур эт, сыйла, оьзю де Аллагьны ёлун тутуп юрюме къаст этген чакъы заман дей. ولا تجلس أمامه, ону алдына чыгъып да юрюме. وإن كان له حاجة, эгер ону гьажаты болса, бир къуллугъу болса, سبقت القوم إلى خدمته, сен шогъар башлап биринчи адам болма къара дей, къуллукъ этеген. Бу сёзлер, къардашлар, Али асгьабаны радияллагьу ангьуну сёзлери. Эгер шулай алимлагъа абур эте болгъан буса, охуйгъанлар кёп болур эди. Гьали не зат, не болгъан? Яшлар охума да сюймей. Неге гёре алим адамлагъа абур да ёкъ, алим адамлагъа гьакъы да ёкъ береген. Я, муну этейик деп, жагьиллер, яшлар, бизге де яшама тарыкъ чы деп, нечакъы яшлар охумай къала. Биз барыбыз да билебиз, учителлени абуру нечикдир гьали, алимлени абуру да нечикдир. Бир адамгъа айта болгъан: «Я, закат берме сюемен, садагъа, мискин пакъырлагъа беремен, кимге берегенни билмеймен», — деген заманда, «Я, бир юртгъа барып, учителлени ахтар», — деген. «Шо учителлеге бер, шолар лап амалсыз адамлар», — деген. Шолай болса, къайда болажакъ да бизин яшларыбызда эдеп, илму, гьакъыл? Валлагьи, болмажакъ. Бизге бугюн гёрюне бу дюнья арив, безенив, машинлер, бар зат арив. Амма ичинден чириген бизин яшларыбыз. Валлагьи, чириген. Шончакъы да бузулгъан бизин яшларыбыз. Ата-анагъа гьюрмет ёкъ. Эркъардаш къызардашгъа ёкъ. Валлагьи, ёкъ. Эки къурдаш бир-бирини арасында болгъан затны яйып, бир-бирин биябур эте, мысгъыллай, кюлей. Бу арив опуракъ болгъан булан ичибиз чириген, къардашлар. Валлагьи, чириген. Илму охума тарыкъ. Къылыкъланма тарыкъ, яшланы арив къылыкъланма тарыкъ. Эрши затны этген заманда эрши деп токътатма тарыкъ. Муна гьали тюнегюн бир гиши айта, 40 йыллар болагъан гиши. Одноклассникимни уланын гёрдюм дей, эрише туруп дей, башгъа яшлар булан. Я, айтдым дей, яш, этме шолай затны, къой деп айтдым дей, яман сёйледи дей магъа. Мен айтдым дей, яш, сени атанг мени булан охугъан, сен чакъы мени уланларым бар деп айтдым дей. Сен барагъан еринге бар деп айтды. Сен барагъан еринге бар, ишим бизге сугъулма деп айтды. Она бизин положениябыз, къардашлар. Аллагьу Таала кёп зат бар, къайсы бирин айтайым. Эдепли болмагъа, гьюрметли болмагъа, насигьатлагъа, илмулагъа тынглай туруп, магъа да ва сизге де Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.